Ecmaîne îla yewmiddîn ya Rabbî ji me re miyeser bikî û fêhma wî ji me re rehet bikî me jê bi nesîb bikî. El fasl el hadî vel îşrûn Ev ya a 21 ye ma ji vê nemtê re ma neyh ev ya bixwên neyh dimîne ji vê nemtê re. Seyda işaretun emme suveru leti tufariqul heyula. Ama ku de ne? İşaretun Seyda. Tamam. E, devamı wî da. Seyda müsaade buyur ki e, yecibu en yu'leme fil cümle يجب أن يعلم في الجملة أن الصورة الجسمية أن الصورة الجرمية وما يصحبها ليس شيء منهما سببا لقيام الهيولى مطلقا. Em em ne serê işaretê ne? E tamam işaretun yecibu. Ya. Li gorî va kemin ew kawî çi se sayfa wî çend e sida? Sayfa 126. Ha, 126. وها هنا سر آخر ما ويخوندم ولوصا. ما ويخوان الشر آخر تبلا تم خوندني. Tamam tamam. Evet, tamam. Devam edin. Kerem. Evet, tamam. Tamam Kerem gelsin. Tamam. Şimdi يجب أن يعلم في الجملة. Tamam. Yani fil cümle. Bir cümleyi de göre bir bezan befam kirin. Evçi. Enne suretel cirmiyete sureti cisseli cisse ve ma yashabuha şeku musahabe bi cirmiyeti radike. Şimdi buhta kutbe sure cirmiye yani şahsi jete fam kirin ya. Hmm, tamam. Yani teşehusi yani e, detaylı ve Emin insan be desti vi peçiki vi gü vi çave vi filani bivani vi. O tiştek ma yashabu bi sureti cirmiye musahabeti dike ev teşekkülat da vi tiştek jê çê dibe evana leyse şeyün minhuma cirmiye o ma yashabul cirmiye şeki ku sebeben li qiyamil heyula mutlaka sebebi jbuna qiyama heyulay be mutlaka çi sebeb nîne. Kivana yek sebeb nîne. Çünkü evana berî heyula heyula jivana ye. Yani evana ji heyula ye ne. Ha, heyula berî wan e. Heyula berî wan e. Evana ji yani evana ji heyula ne. Heyuladan sonra çêdibin. Tamam. Yani surete cirmiye li pay heyula da bir heyula ji wan qedîmtir e. Ji wan qedîm. Yani tiştekî ku li pey tiştekî were nabe ew tiştê ku ji meriv bi şûnda were qîwama meriv be. Ana mesela karî bêjî law qîwamê bavê ye. Na. We heyata wî re hatina wî ya dünyayê re. Na. Ama tu karî bê bav û dê qîmetê qîwama qiyama qîwama lawê ye qîjê ye. Yani meriv kare ewa jî bêje ez olan tiştekî nû be nabe sebeb nabe illet ji bûna evê kevintir re. Belkî evê kevin ancak bibe illet û sebeb ji bûna evê nû re. Yani ana mesela tiştek ku di erdê de müsaade wike tiştek ku di erdê de çê dibe. Dengê dibe qîwama erdê ama ev qîwama wan e. Tamam. Ev qîwama wan e. Yani evlat evlat qîwama dê bavê nîne dê bav berî ye qîwama evlade çünkü evlat ciwan çêbiye ew artık çîwan giştiye hevdû bûyî xwe teala çêkiriye ew wa. Li ev bir ara darbas bû çêkirî. Wan ji xwe dibêje welew kane sebeben li qîwamiya mutlaqan lesebaqatha bil wucud. Welew kanet eger ki ev sûrê cirmiye sebeben li qîwamiya mutlaqa eger sebeb bu qiyama heyulayê sebebê qiyama qiyama wê mutlaq be. Yani ku wexta ku sebebê qiyama wê mutlaq be yani ku ew berî wê be heyula jê çêbû be wê manayê le sebaqatha bil wucudî. Ew ev sûrê cismiye. Ew ê berî çi bûna berî heyûlayê. Halbuki heyûla berî wî ye. Çimkî heyûla ew ji heyûlayê çêdibe. Piştî ku ew ji heyûlayê çêdibe yanî heyûla ew madde ne. Ew wan madde ku mesela ew ê bigihîne hevdû ewana hê jê lazim e ku sûret çê jê sûret lazim e. Ew sûret jî piştî ku digihê hevdû dibe sûreyê cismiye yanî dibe însan dibe heywan dibe dar dibe filan a ev yanê ka Tiştê ku guliyê wî ne, çuqliqê wî ne, zebzebê wî ne, meywê wî ne, tiştê ku jê çê dibin, a tu bigihînî ev du, ev ya di pey heyûlayê de ye, teşkîla heyûlayê de ye, heyûla û piştî heyûlayê, o halde nabe qîwama heyûlayê, heyûla qîwama wî ye. Yuridu en yubeyyine dixwaze ku Apo Ebu Elî Es-Sîna rehma Xwedê lê be beyana vî bike. Enne suretel cismiyete ve ma yeshebuha mine suwerin new'iyye. Tamam mı? Sûrê cismiye yani ê muşexes tiştê ku musahibê wî ye mesela tevî sûrê new'iyye re. Tevî sûrê new'iyye dengê tê te. Sewan kanet unsuriye ew felekiye. Sûrê cismiye çi unsurî be av û ax û ba û agir. Ew felekiye çi ê felekî bin, asîmana bin. Mimkînen zewaluha wekî unsuriya li gorî felsefeciya. Ew mimteni'an zewal be wekî felekiya. Fe inneha ev sûrê cismiye la tekûnu ilelen mutliqeten wela wesaîten mutleqeten li wucudil heyûla. Ev sûrê cismiye û tiştê ku misahebetê sûrê cismiyeyê vaye Tevî mesela em bibêjin Zeyd, tevî jî em bigirin sûrê new'iye sûrê însan, însan em bêjin çi ji ê enas av û ax û baw ajwan be, çi ji ê felekiyata be, çi zewalayî mimkin be wekî unsuriya, çi mimteni be wekî felekiyata, nabe elametekî ilelê mutleqe ya wesaîtê mutleqe ji bo wicûda heyûlayê re nabin ilet. Yanî ew heyûlayê nayne meydanê. Na, çünkü Eyyula berî wan e. Eyyula berî wan e. Yani laheq di sabiqê de emel nake, ew nake, hukm nake. Nabe illetî wî, nabe illetî wî. Nabe illetî wî nayne vücudê yani wî nayne meydanê. Tamam. قال الفاضل الشارح Fadlê Şarih ewha dibêje. İnnel hüccetel mezkurete hahuna mebniyetun ela muqeddimat. Ev delîla ku efendim sûrê cirmiye veya sûrê cismiye veya sûrê dengim tê te tiştê ku sûrê musahbetê bi sûrê cismiye ra dike çi unsurî be çi felekî be zewalayî mimkin çi mimtene a gotiyekî Ennel hüccetel mezkûrete ku evana ne illetê ku ji bo qîwama heyûlayê ne, heyûla illetê wan e, ev ya mebnî li ser çend muqeddîma ye. Oldu? Ha? El ula, muqeddîma ula ev e. Ennel muteexxire anil muteexxiri anişşey'i yecibu en yekûne muteexxiren an zâlikeşşey. Têda ev sûrê cismiye muexerê sûrê new'iye ye. Wisa ye. Sûrê new'iye muexerê ji mutleq sûretê ye. Mutleq sûret jî muexerê ji çi ye? Ji heyûlayê ye. Ennel muteexire anil muteexiri anî şeyî. Bû sê heb ha. Yani müteahhirê ji müteahhirê ji müteahhirê ji şeyî yecibü en yekûne müteahhire an zalike şeyî gerek peyî wî tiştî da. Tamam. Sewan kane ev teahhura bizzatî ne were teahhura bi zatê be ew bi zamanî ya bi zamanê be. Û hadî muqeddîmetun beyînetun ev ya muqeddîmekî açix e. Yani tim di berî ê pey xwe ê paşî li ê pêşî. Di îcada wî de, di çêkirina wî de hukmê wî tune ye. Na, belê. Ê pêşî jî dawî re hukmê wî heye ema ê dawî jî ew re teqeddum û teexura çi bi zemanî be û çi jî bi zatî be. Erê. Çi bi zat be çi bi mesela çawa bi zat em bêjin. Mesela önce meniye. Wa hebe tene ye. Tene dikeve erdê dibe çi dibe damar, dibe sap. Wisa ye. Sap bilind dibe, mezin dibe, pela digire, nizam çi digire, paşê dibe simbil. Simbil dikeve dê dibe heb. Ê kardeşim, ev ya simbil e, ev ya çi ye, ev ya ew damarê erdê ye, ev pelê dora wî ye, Ev heta kutê başaqê wî ew ciyê ku kulîlkê wî digire nam çiyê digire ev ya bana tev berî tene ne. Berî hebê nînin. Erê. Mesela menî em bêjin berî eleqê ye, eleqe berî mudxê ye, mudxê berî sebiyê ye. Tamam. Sebî dibe berî berî meniyê. Na. Nabe. A mesela wî ev. Tamam. Ev ya çê bûya tişkê bû carê. Ev miqeddîma didiya. Enne şey'ellezî yekûnu me'al muteexxirî an salisîn yecibu eyda en yekûne muteexxiran anî salisî. Eşey'ullezî yekûnu me'al muteexxirî anî ew tiştê ku ellezî ew tiştê wekû yekûnu me'al muteexxirî an salisîn ew evê ji sisiya Yani müteahhir, müteahhirê ji salisê. Tamam. Ê ku bi vî müteahhirê ji salisê re ye, ew ya yecibu en yekune müteahhirê an salis. Ê ku ev ê ku di merteba siya da müehher e. Tamam. A ê ku pê re ye, lazim e ku ew ê pê re ji wî müehhertir be. Çimkî xwe pê va digire. Yani heta ew tune be, ev ê ku xwe pê va digire dibe ku hebe. Na. Nabe. Yani divê fekesewna el-izame lehmen. Ne wisa? Yani gere ewlê izam hebe hêja lehem xwe wan ve bigire. Gere izam hebe hê kesewna el-izame, kesewna el-izame lehmen. Hê lehm tire çêbe. Yani berê berê menî heye, du da eleqe heye, du da mudxe heye, du da dibe estî hê di peyda goşt digire. Ha. Belê. والشيخ أبو علي سينا استعمل هذه المقدمة في الإشارة الثانية من النمط الثالث من هذا الكتاب في بيان أن محدد الجهات متقدم بالوجود على الأجسام المستقيمة الحركة. نعم. فيها أبيات. والشيخ أبو علي سينا استعمل هذه المقدمة أبي مقدمة يجب أن يعلم في الجملة أن السورة الجملية وما جرمية وما يصحبها ليس شيء منما سببا لقيام الهيولة المطلقة أو لو كان سببا أو ها أذيا دي مسألة ذكر كريات دنمطة دديا دا صد وحفتين نمطة دديا سيدا. تمام. أما أنا الصد وحفتانا زخم صد وحفتين نمطة دديا. تمام. من هذا الكتاب ده اجا افيا ذكر كريه في بيان في بيان بريدا ده في مسألة ده او دويدا وراها أن محدد الجهات متقدم بالوجود على الأجسام من مستقيمة الحركة. نعم. محدد جهاتا اكو جهاتا حدود دكن. Sınırlandırmış yani. أو يا متقدم بالوجود على الأجسام المستقيمة الحركة سروان جسمك وحركة وان راسته محدد جهاتا لسر جسمه مقدم چونکی وقتا کو جهات تنه به اوی جسم دکو بردابه. يعني مكان جهتي مقدم لسر مكان أو مكان جسمي مقدم لسر جسمي معنى يبيشه تفهم كرني. في بيان أن محدد الجهات حدود الجهات متقدم بالوجود بهبون مقدم على الأجسام المستقيمة الحركة. جسمك مستقيم الحركة مثلا. Ciyê ku ev însan tê de be ew cî berî însan e. Gere cî hebe ku ji bo di wî alî de hereke bike. Ku berê cî tune be çawa? Ew cî hebe ku ew ku hate wê derê di wê der de çê bû eger çawa bû karibe tê de hereket bike ku tune be ew çawa bê li wê derê bisekine. Qale Şêx gotiye çima ev ya gere ew ha be muhedded el cihatî miqeddem li cudî miqeddem muhedded miqeddemê li ser ecşama ye. Çima viya wa ye? Lienne muhedded el cihatî miteqeddimin el cihatî. Yani muheddedê cihata miqeddemê ser cihate ye. Ewilî gere hudûd hebin hê ku cihat çê bibe. وهي لأن محدد الجهات متقدمة على الجهات وهي إما مع الأجسام المستقيمة الحركة أو متقدمة عليها. Evan ciheta jî. Muheddedê cihata miqeddem li ser cihate. Cihat jî ya bi ecsamê misteqîm li hereket ve ye. Pê re ya jî miqeddemê li serê ye. Cihat. Wel muteqeddîmu al muteqeddîmi muteqeddîmi. Ê ku miqeddemê li ser miqeddeme be miqeddeme. Yanî ku tu bibêjî tu bibêjî ecsamê misteqîme ecam وهي cihat إما مع الأجسام المستقيمة الحركة يا بيرا يا متقدمة. تقدير أكتفي متقدمة والمتقدم على المتقدم متقدمة. بجهة عربة نواره جهة يا متقدمة لسر متقدمة متقدمة. تبي التكاتك أن محدد الجهات محدد مقدم لسر أجسامه. محدد جهات مقدم محدد جهات مقدم لسر أجسامه. محدد جهات مقدم لسر جهاته. جهات يا جسماره يا مقدم لسر جسمايه. لسر تقديركم به مقدمة أمي والمقدم على المقدم مثلا محدد مقدم لسر مقدم محدد مقدم لسر جهته جهتكم مقدم لسر جسمي به ويقابل متقدم لسر متقدمي يعني ايكو مقدمه محدد مقدم لسر جهات جهات مقدم لسر جسمي به او حل ام محدد مقدم لسر شيء مقدم لسر جسمي. مش واستعملها أيضا في النمط السادس من هذا الكتاب. النمط السادس في كتاب دجي بعسكرية. في النمط الثالث من هذا الكتاب. حيث بين ها؟ حيث بين دوام كم؟ سيدا أما النمط الثالث في كتاب لا تنا أدورد أمامه. لا والله شيء نمط. شيء نمط؟ لا والله شيء نمط. شو belki salis bedvi. Yanlış mı sandım? Bilmiyorum والله نمط الثالث كبد قوي خوش يراجيك. تنه. واستعملها أيضا في النمط السادس هم من هذا الكتاب. دماكي والشيخ استعمل هذه المقدمة و دفعنا ذكريات في كتاب ذكر كريه أما هو كتاب كوري في هذا الكتاب نأف كتاب كتاب قد يدنا شاتي بالك قد كتشي نظامية. Çünkü bu kitabı da tünne. Nemta sadis tünne. شكينا بدر بص بدر بص بلى. حيث بين أن الحاوي حاوي. بله حاوي كوز بيجي كوز. تمام. حاوي كوز چوال. مرة. تشتك وصا زكي وهي و اش. Eşya têkevin wan. Tamam. أن الحاوي لو كان متقدمة على المحوى. أجا حاوي مقدم الشتشتك حواكرني جرا الذي هو مع عدم الخلاي لكان مقدمة على عدم الخلاي. Yani أجر حاوي مقدم لسر محواي به. Tamam. أو محواكو الذي هو عدم الخلاي. محوا عدم الخلاي çünkü خلا boşluk ya. Ya kuhta bibe محوا da iş boşluk yike dedkeve. Yani boşluğu da ke tiştekî vay Xuda dikine. Yani ev tiştek ku ketiye wî hawiye. Ew tiştek Wî hawiye. Yani yani wê hawiya ku Hawiye hawayê Xuda girtiye. suale. محوا genime. Dengim tete. لو كان حاوي أن الحاوي لو كان مقدما على المحول سر جنم ديالم الذي هو عدم الخلايا حواجي من خلايا لكان أب حاوي متقدما على عدم الخلايا سر عدم الخلايا مقدم وحال بكيجي عدم الخلايا. Yani خلايا مع عدم الخلايا تنه. خلايا boşluğe ama tüne buna boşluğe tüne ya. Yani أو يجب أن الحاوي لو كان مقدما على المحوى الذي هو عدم الخلايا لكان حاوي متقدمة على عدم الخلايا. إيش هو؟ أو هاك تشيكي أو لازم تي أما حاوي مقدما على المحوى دي بشيوخ Nasıl? يعني لا تمام حاوي مقدمة لسر محواي أما محواك وعدم الخلاني نا. Rast. عدم الخلاني نا. ثم زعم هناك اليدري هو زعم كده أن الفلك الحاوي. زين. ما تشوال بنا فلك أن الفلك الحاوي الذي هو مع العقل المتقدم على الفلك المحوى غير متقدم على الفلك المحوى. Mene. هنا بدك شيك أواشد كاتبكي أن الفلك الحاوي. Tamam. فلك الحاوي يعني وقت به فلك الأفلاك كتبين يا. Tamam yani tamamen eşya kod Xuda girtiye. ترى فلك الأفلاك هي تنا ويا جام نزاننا. Tamam. Yani ku ve kainat yani felek eve ku tamamen ve kainat Xuda girtiye. أنا فلك حاوي الذي هو مع العقل المتقدم. Tamam. يعني دقل فالغة Aklı أول evvel. Aklı evvel. عقل أول شيء. Aklı evvel ilk tiştek Xuday Teala ji alema ji alema خبر بك هذا أو يا جنفا فلك الحاوي عالمه مع العقل المتقدم. عقل المتقدم جي خالق عالمه. Mene. أن الفلك الحاوي الذي مع العقل المتقدم متقدم على الفلك المحوى سر فلك بني فلك عظم ده غير متقدم على الفلك المحوى. مقدم يصير فلك محوانين أبرقوري وانا أمزانه. Mene mene. وصب خرج منه جريا أفدركت أن ما مع القبل بالذات أن يجب أن لا يكون قبله. من عقلي متقدم ومحواه بهذا. عقلي متقدم وحواب محواه بهبرانه. حاوي فلك عظمك حاوية أريا دقل عقلي متقدم عقلي مقدم للسر عقلي مقدم للسر فلك محواية. أن الفلك الحاوي الذي مع العقل. المتقدم على الفلك المحوى غير متقدم على الفلك المحوى. Yani derdê wan ev e ku ez olam ê bêjin ku kainat qedîm ha. Şu derd evveli. Yani ew a. Yani Feleka hawi. Yani ew Xudayê Teala weka bêje yani di zaman da ew kî hebe jî yani qedîm ha, qedîmtiya wî li pey qedîmtiya wî ye dixwaze qedîmtiya wî bide tespît kirina. الفلك الحاوي الذي هو مع العقل الفلك الحاوي المتقدمة. أن الفلك الحاوي المتقدم على الفلك المحوى. الفلك حاوي مقدم الفلك محوى غير متقدم على الفلك المحوى. Ne mukaddeme? Gua gere مقدم ده شو أنا مقدم يا؟ أن الفلك الحاوي الذي هو مع العقل. نعم. أن الفلك الحاوي المتقدم على الفلك المحوى. فلك حاوي فلك محوى بقتنا. فلك حاوي مقدم سر فلك محواية. مني؟ فلك حاوي غير متقدم. مع العقل يعني العقل صبر بك يعني هردوجي قديما يا. هردوجي قديما جبوك ولو حاوي بري محواي بجي قدمتنا يك بري يكينني. فخرج منه أن ما مع القبر بالذات لا يجب أن يكون قبله. تمام. إيك بإيه بري رابه نواجبك بري إيه بري به. تيجي بهذا. بهبرنا يعني بهبرنا. وما مع البعد يجب أن يكون بعد البعد. أن يكون بعده. أن يكون بعده. إيك ما قبل إيك ما قبل رابه. يعني إيك إيه بري رابه. لا لازم كنت بشتي إيه بري دابه. بل كما بيرايه. أما إيه تشتكو ما بعد رابه. لازم كنت بشتي بعد دابه. يجب أن يكون بعده بشتي بعد دابه. والفرق مشكلة. يعني أمتني تصوراوي دا أمتني شاشتين أو شاش. يعني كما إيك ما قبل رابه بقبل رابه نواجبه بشي قبل به وإيك بعد رابه لازمك بشي بعد رابه كما أبيا أوايا أبيا أمزا. بله. خذين فرا بس سيدا. شنو صبر بك؟ أبراننا. ساكن لكيا. ها؟ ساكن لكيا. الثالثة تو هي والبران. تمام. الثالثة بس الثالثة چند رزن؟ شش رزن. تمام. والفرق مشكلة. أقول أزبز بني أن الحاوي الذي مع العقل وتقول أن ما مع القبل وما مع البعد. تمام. دبرت مع تخل المشكل. مع القبل مع البعد. Ondan sonra أن الفلك الحاوي الذي هو مع العقل. المعية شيء أم يفهم؟ أقول المعية تطلق على المتلازمين اللذين يتعلق أحدهما بالآخر إما من حيث التصور. مثلا الفلك الحاوي الذي مع العقل، يعني معناكم مع العقل، يعني أب عقل وحاوي فلك الحاوي هادو لازم يبدونه. يعني عقل دك لازم فلك الحاوي، فلك الحاوي دك لازم عقل. طبعا ملازمتها يكون معيتها ملازمتها. من حيث التصور أو من حيث الوجود. يعني من حيث التصور. Wekî felekul hawî û eql ve îma min haythul wucûd be wekî kel cismiyetil mutenahiyetî ve teşekulî fil wucûdî. Ve kel cismil müsteqîmil hareketî vel ciheti letî yeteharreku fîha zâlikel cismu eyda fil wucûdî ve wucûdil melaî ve nefyil xelaî ala teqdîrî kewnî nefyil xelaî emren mugayiren lehu fî tesewwurî. Seyda. İma min haythu tasavvur ew min haythu vücud. Misala haythu vücud. Min haythu tasavvur vekî feleka hawi û aql û min haythu vücud kel cismiyeti mütenayiyeti ve teşekkülü wekî vana til vücudî. Tamam. Di hebûnê de evana bi hev re ne. Tamam. Meiyetin ve kel cismil müstakimil hareketi vel ciheti leti yeteharreku fiha. Yani. Cismê harekeli û cihetê ku tê de hareket dike. Yani evana Yeteharreku fiha zalike cism eyda ew jî di vücudê de bi hev re ne. Vücudî. Ve vücudil melai ve nefil xelai. Hebûna tijebûnê û tunebûna boşlixê. Yana tu vê kuj vala ye, vala nine. Hewa tê de ye. He? Ew jî bi hev re ne. Ew jî bi hev re ne. Ala teqdîrî kewnî nefil xelayî nefil xela emren mugayiren lehu emrekî mugayirê ji xelayê re fî tesewwur. Nefiya xelayê emrekî mugayirê ji xelayê re zat e. Yani xela heye û nefiya wê ya tiştî ayrî ye. Weqet tutlaqu el me'iyet. El me'iyetu tutlaqu على المتلازمين. Tamam. وقد تطلق. Tamam. جانا يجي إطلاقني على المتصاحبين بالاتفاق. لسه دحبيك هوالي هبل متصاحبي هبلونه كردونا قتل أو هوالي وهوالي. ماله. يا مثال متصاحبين معلولين اتفق أنهما صدر عن علة واحدة. وكي دم معلولين اتفق أنهما يعني وكي دوست جيوي وهادو شيبون اجدي بافكي. إنسان وحيوان من مثلا خالق عالم شيبون ماله. وكي فيها أما دحب أولاد بهبرات جيويك ولا رات شيبونا جعلتك واحدة كدي باف. تمام. بحسب أمرين أو اعتبارين فيما. بحسب أمره يعني اعتبار شدا دوان هادو معلوم مثلا تشكي تجي كارون. أظن من جيويك لو أمرين اعتبارين يعني بدي حملة. يا مثلا لمش كو صعيبة كبل أوان شروطي بي دسميجة ستري عورته ها تمام. أوان تشاني كاتي دا شرط ننن. تمام. يعني جبو صحة لمجي وانا لازم من لازم. يعني أوانا وقتا كل ميج كبهبر وانا قال هدي التفاهبن هيك كارب الميج. تمام. تنبن كار الميج. أبجي أبيجي وقت لقوا المصايبين بالاتفاق كمعلويني صحة الميج مثلا على تجوشرا جبوك دسمج وستري عورته استقبال قبلته فانا هذا. يعني. أبيجي صدر عن علة واحدة يجيك علتك صادر بيكم مثلا صحة الميجي. بحسب أمرين أو اعتبارين يعني بحسب يجي قلب تعلقي بدسمجة يجي بستر عورته يجي باستقبال قبلته فيبدأ اعتباري فيهما. ولا يكون لأحدهما بالآخر تعلق غير ذلك. ورا. Tealluqa yekî bi yekî ve tune. A sitra ewret destmêjê a destmêjê bi îstiqbala qîblê ve tune ye. Erê. Tiştekî tiştekî ayrî ayrî. Mesela kelfelekî wel eqlî mezkûreynî. İrtibata felek û eql irtibata em hev re heye na. Yani bu hebe jem nizanim ki. Felekî û icada eşya her tişta el felekul hawî û el eql müteqeddim vel eqliye. Yani. Ne var? Ewan nika her du malulê ji bo icada tişta ne ama her yekî tiştekî ayrî ayrî. Yani Li gorî ku alem qedîm ba. Aqlê evvel ne bu Xuda? Hatta bu aqlê evvel bu Xuda, aqlê evvel ayrı. Aqlê evvel û felek her du illetê cîkîna. İşte ew ana ew dibin ki ku mesela her du digên hev du ev alem jî çêd. Ba wisa dibêjin ha. Tamam. Ba wisa dibêjin. Ama her yekî illetekî ayrı, her yekî bağlatiye yekî ve nîne. Ew wisa dibêjin. Tamam. ولا يكون لأحدهما تعلق كمعلولين صدنا علة واحدة بحسب أمرين باعتباره فيما ولا يكون لأحدهما بالآخر تعلق غير ذلك. Tamam. بغير هردو جي جي إيجارة وي تشتري يا صحة وي تشتري هردو يكن باشقا وش نجيبه فلك وعقل أو تعلق دنا وش هردو يعني. Tamam. ولا شك أن وقوع اسم المعي يعني كنت بي فلك الحاوي مع العقل. Tamam. طورة و يدجي مثلا شبون ما مع القبل ما مع البعد. Tamam. أن وقوع اسم مع في الموضعين ليس بمعنى واحد. فلعل الفرق هو تلك المباينة المعنوية. Yani de manen da evana muhalife hemen. Bak idine yakın. Yani فلا şimdi فرقة دنا بين فلك حاوي وعقل بهبنا وبهرا بما تشك بمع قبليرة وبمع بعديرة. فرق هو المباينة المعنوية، مباينة معنوية. يعني أبي عقلي وأبي حاوية يا دي إيجادي دي أبي قبلي وما تشيك بقبلي را إيه بعدي وتشيك تجيب بعدي را أو معيتها ودريجي أو جيب يا بشترمي. Yani mesela خدال عولي او كاتشتك ام بيجن كمي كاتشتك كمي كات دست گو فلان چا فلان بيفاف داتينه وش هي افيام ما افيا تشيك بيفي اف بيفا بوتي و بيفا بونا معيتا عقل حاوي فلك حاوي هادو نيك. أبا هدي دي إيجادي ده أبا بانكا بحسيتي ده وبهوان. والله أوقات يفهم بطل زور خد زور داخل إنسان أصابكم الله خيرا كثيرا. لو سبج بينك سيئة. خدا.